Kamu lagi dengerin bikin sore kamu makin berwarna. Pro 2 Singaraja, teman terbaik kamu. Indonesia, Rahajang sore teman Pro 2 yang lagi berkegiatan sore ini, yang lagi menggabut karena sekarang lagi weekend. Libur boleh, bersantai ya enjoy aja, oke-oke aja. Cuman kita nggak boleh ninggalin yang namanya belajar. Justru libur manfaatin momen, teman-teman pada belajar, teman-teman pada melalui semua, nah kita belajar. Jadi ilmunya makin nambah gitu. Dan sore ini teman Pro 2 ya, kita bakal ngobrol dan juga kita bakal dengerin penjelasan soal babat Utara Kanda teman Pro 2. Yang suka nonton Mahabharata, yang suka banget dengan epos-epos cerita, mungkin kita flashback ke zaman SD, SMP, SMA, pasti pernah dengar cerita ini. Dan kita bakal recall lagi bareng sama Mbak Rupini dan juga Beli Dwi. Oke, buat teman Pro 2 yang lagi nonton dan juga lagi dengerin di kanal YouTube kita di RRI Singaraja Official, kita langsung aja. Mbak Dwi, durusang. Inggih, suksema aturan titiang majang ring dane pramusiar. Antuk gala sani ketiba ring pedewekan titiang sareng kalih pinake pemuput nagingin acara puniki. Nanging sedurung ngelantur titiang pacang nih nayang soang-soang angge dumun. Titiang sareng kalih puniki wantah angge penyuluh bahasa Bali sane wenten ring wewidangan Kecamatan Sukesade. Titiang mewaste loh Ayu Rupini sane pole amongan ring Desa Pegayaman. Inggih, titiang mewaste Kadek Agus Dwi Hermawan pinake penyuluh bahasa Bali sane pole amongan ring Desa Selat. Inggih, durus lanturang. Inggih, para pamirsa sareng sinamian manden nenten akeh nelasang gala ring sajeroning acara sore ceria rahinane mangkin titiang sareng kalih pacang nagingin materi indek babad Utara Kanda. Sedurung mah bahang indek babad Utara Kanda, sane mangkin titiang nguningayang indek kawentenan seseleh Palewakya. Wit ipune Palewakya punika saking kasusastraan Bali. Kasusastraan keanggen pinake sarana micayang sahananing kaweruhan miwah piteket-piteket indek sesana sane patut katelebang. Napike kasusastraan punika soroh sarwa kaweruhan sane lintang luweh becik sane medal saking budi herdaya manusia miwah kasurat nganggen basa Bali. Sesuratan basa Bali puniki wenten sane nganggen aksara Bali miwah huruf Latin. Antuk punika wenten aksara Bali sane kesurat nganggen sastra Bali aksara Bali utawi sastra Bali aksara Latin. Sastra Bali taler kebaos gambaran masyarakat Bali yening irage mangkin seneng wacen soroh sekancan sarwa sastra Bali sinah irage pacang uning kaweruhan indek parindikan jagat miwah masyarakat Bali. Awinan daging sastra Bali punika dados marupa gambaran masyarakat Bali upami yening wacen utawi nembangang geguritan tembang ginade sane mamurde edengaden awak bisa sampun sinah daging tembange punika nyinayang irage nenten dados nyumbungang raga yadiastun irage wikan duaning niste kaucapang. Tradisi bersastra utawi nyastra ring kahuripan parejanane ring Bali sampun ketami duk dumun.
puniki mawit prasasti bebeten ring warsa 818 saka sane maosang ring warsa punika sampun wenten seke utawi kelompok pegending. Jantos mangkin kari wenten seke-seke sane oneng ring bidang sastra utamin ipune seke pesantian. Indek tradisi nyastra ring Bali puniki maduwe konsep melajah sambilang megending, megending sambilang melajah. Dasar melajah pance siksaning angaji utawi gugu teleb inget wiweke laksana. Miwah pance karsaning angaji penguacen, peneges, penyanggre, pamiarsa, pamitaken sane becik. Materi ipune indek sloka, kekawin, palawakya, kidung, miwah geguritan. Maosang indek palawakya. Palawakya punika rumasuk ring wewidangan kesusastraan Bali. Manut ab jagat utawi zaman penglimbak kesusastraan Baline ring wewidangan sastra Bali purwa. Palawakya utawi prosa liris. Palawakya puniki wantah karya sastra gancaran sane kuacen manut hreswa suara pendek lan dirge suara panjang. Sane maiketan ring tate titi nguacen basa Jawa kuna. Minekadi kesusastraan parwa sane lumrah manut saking kesusastraan epik, Mahabharata miwah kanda sane mawit saking Ramayana miwah kesusastraan tutur. Sujaten ipune palawakya punika ngeranjing ring soroh Sekar Agung. Wenten palawakya, wenten kekawin, wenten sloka. Yaning selehen malih palawakya punika maduwe uger-uger sane patut katelebang sekadi wikan miwah uning ring sajeroning titi laras utawi notasi sane keanggen ring bahasa Kawi. Imbanyane aksara wianjana en kewancennya aksara suara a i u kuacen dirga utawi suara panjang. E kuacen e pepet, o rengon kuacen e. Sane kaping kalih uning indek uger-uger guru lagu. Tetujone mangde tata sauninge indek kruna sane encen kuacen dirga utawi sane encen kuacen hreswa. Guru mateges bat lantang miwah lagu mateges ingan utawi bawa. Sane kaping 3 indek pemenggalan lengkara punika mangde tepat utawi sregep lan becik. Mangde poleh memenggal lengkara sane patut iraga. Patut uning indek artos kruna-kruna sane wenten ring daging sesuratan punika utawi guru bahasa. Sane kaping 4 teknik ngambil suara ring bungkahing jiwa utawi pangkal lidah. Dados nyane presida ngawetuang suara saking angkus prana. Sane kaping 5 risajeroning pamenggalan utawi ring kruna pine untat lumrahipun suara punika dirga utawi
suara panjang atau dipanjangkan. Kelanturang malih sane kaping 6. Sane pineh mabuat inggih punika tata cara nembangang utawi melafalkan atau melagukan. Lengkara-lengkara punika dados nyane becik kapiragiang miwah gelis katerima utawi uning ri sajroning onek-onekan utawi teknik pelafalan fonem yang baik dan benar. Inggih, sane mangkin indik babad utara kande puniki maduwe makudang-kudang versi manut sekadi sang sane ngawi. Nanging lan sukseme lan daging nyane pateh sekadi sane kekawi oleh Begawan Walmiki. Babad utara kande niki wantah pahan saking kitab Ramayana. Pahan nyane wenten 7 kande. Kande mateges bagian utawi pahan dari cerita Ramayana. Luwiripun sane pertama nika wenten Balekande. Balekande nika masa kanak-kanak Sri Rama di Ayodhya, kemudian belajar di asrama dan diminta melindungi para maharesi di hutan. Sane kaping kalih nika Ayodhya Kande. Penobatan Sri Rama sebagai raja di Ayodhya yang akhirnya dibatalkan oleh Raja Dasarata, ayahanda dari Sri Rama. Sane kaping 3 Aranya Kande. Masa pembuangan atau pengembaraan Rama di hutan bersama Sita dan Laksmana. Sane kaping 4 Kiskinde Kande. Nika saat bertemu dengan Hanoman, Sugriwa dan Subali. Sane kaping 5 Sundara Kande. Pembuatan jembatan menuju Alengkapura. Kelanturang malih sane kaping 6 Yuda Kande. Nika pertempuran Sri Rama dengan Rahwana dan pasukannya. Sane kaping 7 Utara Kande. Uraian asal dan kembalinya Sri Rama sebagai awatara Wisnu. Yeneng reng epos cerita Kande punika pateh sekadi episode ring lelintihan cerita. Soang-soang saking 7 kande puniki maduwe lelintihan cerita sane malian lianan. Akeh para sujana maosang utara kande punika wantah pawowah cerita saking Ramayana punika awanan utara kande nenten munggah ring kekawin Ramayana. Inggih, sane mangkin babad utara kande sane jagi kabaktayang malih jebos tiang ambil saking gedong Kirtiya sane kasurat antuk oleh I Made Budiana saking Banjar Tengah Sibang Kaja. Ring grahinan mangkin titiang sareng kalih jagi maktayang paletan kaping untat ngawit saking kaca 14 nyantos puput. Kamu lagi dengerin bikin sore kamu makin berwarna. Pro 2 Singaraja, teman terbaik kamu. Jangan ganti frekuensi ya. Sore ceria, bikin sore kamu lebih berwarna. Pro 2, teman terbaik kamu. Inggih mawali sareng titiang Kade Agus Dwi Hermawan ringrane mangkin titiang pacang latarang taler
inggian indik babat utara kande puniki. Nah iwau sampun ketatasang oleh sawiran titiang ngeninin indik napi nike soroh kasusastraan napi luwire uger-uger kala mapalo wakil nike sampun ketatasang iwau mangdane para pamirsa ring sejeroning ring jero suang-suang mang deside teleb melajain hingga indik palo wakil puniki. Inggih lantaran titiang sane mangkin titiang pacang ngicenin imbe kinten. Ngenene indik babat utara kande sane sampun kebaktayang oleh sawi-sawiran titiang ring lainnya mangkin niki titiang kaping untat kinten ngicenin palo wakil ring kaca 44 kinten nggih. Ring kaca 22B niki bahasa kawi niki pengelantur saking babat utara kande sane sampun kesobiang oleh sawiran titiang duk dumun punika. Inggih kawitin titiang Om Awigenam Astu Namo Sidem Om Saraswati Gumelar Yenama Swaha. Iki prakara si Dewi Witara mangke kaya apa arep pira subali matur pukulun Sri Paduka Betara saking pandab-dab kaula mega tuluse kerana dening Sugriwa ieu iku luwih bener. Sira eling dua satur sawiji maring Sang Sugriwa lah iki ingsun masrahang kratonia ring Kiskendha. Dening ira nyengakna Prabu Misesura muah jatuh sura subali tan sandang atur luwih sukemanah nerima. Dadianya subali mepamit turun ke madya pada sareng Sugriwa lan Dewi Tara. Tan kocapan lampah ira sampun rawuh ring gua Kiskendha. Subali terus ke Gunung Resyamuka. Sugriwa manjing sajroning gua sareng Dewi Tara pada suka hana ring kadetonira. Mangkitan kocapan sangsu. Seni mangkin kelandurang titiang ring kaca duang likur dikiring kaca telung likur inggian ini pengelantur babat utara kande puniki. Inggih kawitin titiang Sugriwa muah Sang Subali mangke kocapan Betara Guru tumurun ke madya pada arsa ngode Dewi Ranjani sampun rawuh luhur ring mayoga Betara Guru nyingak watise Dewi Ranjani malet kadi bunga ginubah dadiannya Betara Guru kasemaran sajroning kayun. Dadiannya medal kamunira tumeretas ring daun kayu
tiba ring sang kena Dewi Ranjani tu muli kadar. Mangke kocapan Betara Guru tan sida pangodenira ngerasa lamun kebancana tumuli kodal. Kocapan Betara Nerada ngandika sarwi ramuyu. Uduh adi guru, besuk sira tan urung ngadue putra andara. Betara Guru ngandika, Kakang Nerada, endi guang ingsun adue putra bojog Betara Nerada suma. Inggih, mangke niki wenten terjemahan bahasa Indonesianya dari kaca 22B. Kini aku serahkan pada Dewi Witara seperti apa keinginannya. Subali berkata, sujud hamba pada Paduka Betara. Dari hati hamba sangat besar ketulusan, sebab Sugriwa memang benar. Sebab ingat memiliki satu leluhur dengan Sang Sugriwa. Kini aku menyerahkan istana di Kiskenda kepadanya untuk berkuasa di sana. Mengenai Raja Mesasura, Jatasura, dan Subali, tidak perlu lagi dibahas. Hamba sangat senang menerimanya. Lalu, Subali memohon pamit turun ke dunia bersama Sugriwa dan Dewi Tara. Tidak dikisahkan perjalanan mereka, sampailah di Gua Kiskenda. Subali lalu ke Gunung Resyamuka. Sugriwa masuk ke dalam gua bersama Dewi Tara yang sama-sama suka di istana mereka. Kini tidak disebutkan Sang Sugriwa dan Sang Subali. Kini disebutkan Betara Guru turun ke dunia, ingin menggoda Dewi Ranjani. Ketika sudah sampai di atas tempat beryoganya, Betara Guru melihat betis Dewi Ranjani seperti bunga mekar. Jadinya, Betara Guru kasmaran di dalam hati. Lalu, meneteslah kama beliau pada daun pepohonan dan tiba di tangan Dewi Ranjani, lalu itu dimakan. Kini disebutkan Betara Guru tidak dapat menggoda, merasa membencanai, lalu beliau kembali pulang. Disebutkan Betara Nerada berkata sambil menyindir, wahai adik guru, nanti kau tak terhindar akan memiliki anak kera. Betara Guru berkata, hai Kakanda Nerada, mengapa sebabnya aku akan punya anak kera? Betara Nerada. Sekali putri Bali. Inggih, para pamirsa sinareng sami, manut paletan sanes sampun kebaktayang oleh semeton titiang sanes sampun lintang, sane mangkin jagi cutetang titiang inggian indik daging babad utara kande puniki. Babad utara kande puniki patut pisan kewacen tur katelebin jantos cerita sane pinih untat. Inggih punika utara kande awinanyane pahan saking utara kande puniki pinake cihne ring wira cerita Ramayana sane madue daging cerita pemuput
ri sajeroning pikobat sane wenten ring cerita sedurung nyane. Ring pahan puniki wenten akeh piteket utawi amanat sane preside keanggen sepat siku-siku miwah pepelajahan anggen ring kahuripan parejanane sekadi mangkin. Cutet nyane, paletan puniki ring utarekande nyeritayang indek pageh mapi kurenan. Bakti ring pare istri berkorban untuk kepentingan umum dibandingkan kepentingan pribadi. Ngelaksanayang swadharma sangkaning lascarya miwah kepatutan dharma pastike jayanti ring ungkur cerita. Taler indek piteket moral ring cerita utarekande puniki sampun maduwe tate titi ajahan susila. Sane mawit saking sastra suci Weda pinake kitab suci agama Hindu. Dadosnya nih piteket puniki preside keanggen jalaran utawi pretiwimbe ring kahuripan sekadi mangkini. Inggih idedane pamiarsa Pro 2 RRI sane kusumayang titiang riantukan sampun ke bande antuk galah nyantos iriki titiang preside nyarengin. Dumogi napi sane aturang titiang iwau sareng kalih wenten pikenoh nyane. Nenten lali taler titiang nunas geng rene sinampure menawi teu wenten kirang langkung aturang titiang ritat kale nagingin acara iwau maka wasaning atur titiang sukserahang galahe puniki majang redane pramusiar. Inggih, matur suksema Mbok Rupini, matur suksema beli duit sampun Nggih, ledang Wali. nagingin parikrama rahinani mangkin. Buat teman Pro 2 yang lagi nonton di YouTube RRI Singaraja Official, jangan lupa like, komen dan subscribe video ini dan kita akan jumpa lagi buat bareng-bareng belajar seputar bahasa Bali tentunya ya, dan kita akan recall banyak materi lagi lah pokoknya. Buat beli duit dan Mbok Rupini, Iya. semoga kita bisa ketemu lagi dan sharing-sharing lagi. Yuk, kita akhiri dari Paramo Santi. Om Santi, Santi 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 Om. Om. Matur suksema. Suka duka jak beli